háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Rohingya zanar duwá torika añí dekí fari. Añárar gura koumor ideology re bodoli. Añárar Rohingya zatin beggúnottú dec zaibo de yián bodoli. Añár decót añí zaile añáre honikka crime buli hoi no faribo. Añára ekkuare zaire direct golong goi. Ekkuare direct golong goi, eggúa repatriation or surot dekí. Ar eggúa óilde no, añára bagi no óiyore, añárar hók olla añára defense goríyore, mukabela goríyore, añára eggúa kissú añáruk bol zuraiyore, tarár dikká fous boniyore, ódode mukabelar sáte son. Yián Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnore salam, hás dile duwa. Aijja 20 tarík, 6 mac, 2026. Aijja yó házir óiyi onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Onorá bidiyur muúntu title dekí buzí faijjó aijja hon topic loiyóre hotá hoiyúm de. Onoráre muúntu ekkán bidiyo deháiyi de, ibá óilde uggúa UCR hoódde organization, ibár uggúa member. Etarár torfóttun ki hoói aiyér koumor muúntun, duniyar muúntun, yián saiyúm aijja. Ar kessú añára Rohingyar hóicca fuain ókkole, Rohingyar hóicca fuain ókkole añárar Arkanor mazé 17wán town asé de héçe, fottí ekkán townor mazé Rohingya ókkol asé. Eçé kessú kessú báiyainde town tanatáni gorér, Mondu Butidingare galali gorér, ar Mondu Butidingaye Coktom Mamra híkkagunore galali gorér, endilla kessú mosala ódde, iínor babote aijja kessú hotá hoiyúm. Acá gorír fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foila cúrur mazé cúru goijjúm de, añára Rohingyar torfóttu organization baindé de híntu uggúa organization loi cúru gorí, zano UCR. UCR or torfóttu uggúa membore ekkán bari gorí bidiyo lamai interview diyé de. Interview mazé kessú hotá hoiyé, age onoráre hotá yián no fúnai, añí hoilé hotá fúni moza no faiba. Añí ki part loiyóre hotá hoiyé, diyán tinnán part loiyóre hotá hoiyé goiyé, 3 minitor bútore. Añí diyán tinnán partor mani onoráre bañai diyum, kessú hotár añí juab diyum. Beci dorhari fúna forede hotá, onoráttu hámaka fúna foribo, onoráre añí request gorír, onorá fúni só age, UCR or member ibá ki hoitó saádde. Beggúnottú dec laibo de yián bodoli. Añár decót añí zaile añáre honikka crime buli hoi no faribo. Añára ekkuare zaire direct golong goi. Ekkuare direct. Honódin alok stage said diye no. Añára hámica fonná foijjí de eçé, hás harbar beggún loi Mog loi mili táitam. Ehóno mili táit sair. Kintu taráttu yián buzá foitto de, yián Rohingya de eçé accíl fala hoi buzá foitto. E buziyóre añára zulum no gora foitto. Añáráre taráttu bái buli buziyóre raká foitto, mogor tará international lawr hélaf, lawr uldha, Rohingya zatore bilkul intu furai félaibolla hoiyóre tará kanun ókkol baniyóre Rohingyare ehón foijjonto zulum gorát asé. Aij foijjonto añára hóbor mare Rohingyar sombonde Moge ador goré de endilla ekkán sói ibá hóbor no fai, bolke tará zulum goré de yián hóbor fat asé de, añára boiyot así, añára ocántit así. Añára zaibolla sair, thík asé, zai kiyá no fari? Keéngori zai faijjum, ekkán ze onor fosno goror, sual goror. Añár uggwá personal opinion hísabe añáttu en hoito mon, añára zaibolla hoggwá ki ókkol asé, plan ókkol ói fare. Uggwá plan óilde duniyar mare hono manúic zulum háile, genocide háile, ítarare R2P e, Security Council e, ar dec ókkol loi miliyóre, ASEAN asé, Bangladec ot loi, China ar India beggún miliyóre saile zulum hái de sóiyi de, tará sibi dóri añárar uggwá, añárar hók di fare ekkán surot. Dui lombor surot óilde Bormar dece age misá hotá hoilé, ehón zodi añára Rohingya eriyat diyan, tará buziyóre zodi loi zar dóile ain mutabek, añára ere ain mutabek soliyum diyan ore táki. Añára yá zai fariyum. Tesara lombor Mog uggwá zodi iyot aiccé, Mog, Borma, Bangladec, China, India, ar UN or kissú manúic loi zodi boiye, hotábattá mane ibá ki loi zai fari, tará thánda bábe zai fari. Ar uggwá round bábe za asé. Round bábe za duwá torika añí dekí fari. Añárar gura koumor ideology re bodoli. Añára Rohingya zatin beggúnottú dec laibo de yián bodoli. Añár decót añí zaile añáre honikka crime buli hoi no faribo. Añára ekkuare zaire direct golong goi. Ekkuare direct golong goi, uggwá repatriation or surot dekí. Ar uggwá óilde no, añára bagi no óiyore, añárar hók olla añára defense goríyore, mukabela goríyore, añára uggwá kissú añáruk bol zuraiyore, tarár dikká fous boniyore, ódode mukabelar sáte son. Yiáno repatriation or ekkán option ói fare. Kintu Aññí mane yián hoói saidde ki, añáráttu e duniyair lore no báñgiyóre, mane roón no goríyore, tarálla hotá hoói, añárar aidiyoloji bodoli. Gura Bangladecór sáat rakí, Bangladecór muúntu rakí, añára éçe zai faribólla cestha yó gorí, ehón mosálan UCR songotón uggúa banaiyé. UCR songotón ibár mazé añára ham gorí de, añára religious bácon mazé ham gorí, koumor bácon ól didde ki, fottí dinottu dec laibo de yián, gura jenerecone tará bácon didde decór, decór yad dilar. Índilla gorí uggúa zodi añára beggún mori zai fari, bácon dite dite, ar din decór elan dile zaiyum buli óiyo de gattí loi, añára zaigói de yián ekkán surot foida ói fare. Ziyánor mazé Bangladecót bout ari fare, añára saf raká. Mastor Kamal hoó, Kari Kamal hoó añáre. Ji, ji, onora fúni faijjó, Mastor Kamal hoó, Kari Kamal hoó. Eggúar nam, ibá uggúa UCR or member. Onora tó fúni faijjó, Ruáingga zubanor mazé hoiyé hísabe fottí ekzone buijjó, añáttu kessú hotá hoó foredde eçé, eggúa tinnán sairgán part loiyóre hotá hoiyé, inor ekkada ekkada juab aññí di zai. Foóila cúrur mazé hoiyé de, añára Mog loiyóre fúañti accílam, añára yá mumikká yó tákito sai. Yián ekkada duniyar loo mozin, héndilla huá foribó, gorá zeén óibo óuk. Ekkada hotáre aññí mani loiyí. Yián social mediar mazé hotá hoité héndilla bafe huá fore. Yá ekkada mani loiyí. Dui lombor part or mazé óilde duniyair torfóttu añára Ruáinggare sailé hók loi di fare, tará ze honó surote di fare. Yiáno loilam duniyair mazé yar age duniyar toiyarittú aziya foijjonto héndilla honó larái sára, honó kada sára, tuáñrare kualsá lati mari decóttu niyala diyé, tuáñrare héndilla duniyaiye bisar gorí dec loi diyé de héndilla yar age asé né? Yiáno añáráttu saá foribó. Yar age zodi ke héndilla honókkara decóre hórat magiyóre, honókkara baf dhakiyóre zodi ke dec loi diyé de tákito, añáráre yó tará loi do, loi di farito, loi di faribó héen hoitám haçito. Yián luwa noza, tuáñr hotá yiáno manilam. Tin lombóror mazé hoiyó de ki, diyán opcén diyó, mani bolakkari goríyoré decót zaa foré de héndilla diyán opcén loiyóre hotá hoiyé de, ekkada opcén óilde Ruáingga zati beggíline bodoliyoré añára ze bafe héndilla dáiyoré ek háftar bútore 8 lákor uore Ruáingga zendilla gorí Bangladec gilgói, héndilla gorí beggín Arkanor mazé báñgi zoóngoi. Aññí furafuri hotáttun hotá yiánoré sóiyi gorí ekláser sáte mani loiyí. Yián luwa za. Añár Ruáingga zati, Arkanor zobin, Arkan hoóde yián añárar hók. Añára héndilla repatriation óibolla beggín zodi ke ettefakir sáte Arkanor mazé zai órorai goillí goi héen hoilé, honókiye añáráre hé oddó hoói nofaribó, yián añárar dec de tálla. Hé tunúmma zeikká gorá foré híkka añára gorí faijjúm. Yián furafuri tuáñr 3 minit ekkán bidiyór mazé e hotágan aññí 100% rait gorí loilam. Baade zenne decót zaibar bútore diyán opcén loi hotá hoiyó, arekkán ki, añára uggúa noiya goríyoré, añára uggúa tonzim bañdir, háñtiya doijja dhái banai, añára théngoré, théngor tolor meçiré doró gorí, añára larái gorí, dec loibolla héndilla uggúa opcén asé, zendilla hítarar dóil. Hotá yián añár mul hotá tulíyum de hotá yián. Ki hoiyó de? Añára uggúa dhái bañdí, héndilla théngor tolor meçir doró gorí, hítarar dóil gorí, doró larái gorí, añára decót zaibolla héndilla uggúa opcén asé. Kiyólla hoiyó de hotá yián? Tuáñra UCR gorór, tuáñra lidari gorór, ATBC gorór, tuáñrare duniyai siner, koume siner, hotá yián hondilla sistem loi hoiyó de? Añárattú háñte de dhái nani ki, hín niki dóñr laga de, fun laga diyoré. Fil laga diyoré no dóñr laga de. Tuáñra hotá hín hoiyó de, fun laga di hoiyé fán. Hotá ron gorí hoóidde no, mani fun hoilé fil laga di en hoóidde, tuáñra fil laga di hoiyó de. Tuáñrattú dhái nai niki? Endilla kene hoó? Arkanor mazé añárattú yó asé larái goróiya háñtiya doijja manúic, añára yó tarádde maraiyóre dec loibolla opcén asé. Hotá yían kiyá no hoó? Hotá yían kiyá no hoó? Tuáñra ki hoiyó de? Dhaáit bañdí, bañdó sai tuáñra baindó no ni? Ó UCR, baindó no ni? Koumoré zulúm gorá boór no ni? Koumoré dhahañthi gorá boór no ni? Koumoré dóngco gorí felór no ni? Tuáñra abbar ki dhaáit bañdíbolla dóñk dó de, híba ki dóñk? Híba ki hotá? Náki aññí no buzí de hotá? Tuáñra uggúa tonzim uggúa tulí, hátiyar dorá di, théngor tolor midhé doró gorí dec loibó hoódde añárar dóijja asé. Already Arkánor zobinor mazé asé. Already ehón larái gorér. Hotá híyan ká dóñk no lagó, córom lage né ki? Tuáñrattú ARSA r nam mukót loité córom lage né ki? Arkánor mazé añárattú larái gorí asé, eén goitté dhor lage né ki? Eé, tuáñrar hotá maik aiyér de, abar Arkán agor mumikká zai. Mumikká zai ki hoiyó de? Óde, añára tobó duniyar muúntun hóraf óito nosái. Dui lombor opcon hoibár cómot hotá uáno hoiyó tuñí. Bagi noóiyorí. Tuáñr hotáttun aññí loidde, aññí zor Ruáingga ói baade, tuáñr hotáre aññí mani loidde, tuñí hoiyó de ARSA bagi. Tuñí hotá zodde. Héndilla bagi noóiyorí uggúa dhaáit bañdí híba ki hoiyó de? Ruáingga hátiyar dóilla amottú bagi noói fare né ki? Tuáñra Ruáingga hátiyar dóilla bagi noói faribá né ki? Tuáñra duniyar petition né ki? Duniyar. Hín ki hoó de? Laikor manúic dol gorí social media mazé aiccó, laik gorí hotá hoibá. 10 zone fosón goré de héndilla gorí hotá hoibá. Kanune lode, insaniyote lode héndilla gorí hoibá. Duniyar loóre, duniyar kanunoré nobáñgiyorí añára héndilla goittó nosái. Hédun tutai duára ikká thani thuni kela hoór de. Tuáñra zenní tinnán sairgán opcon fañssán loiyóre hotá hoiyó, hédun gorí huá noforé. Barit añáráre duniyaye insáf gorí dibo buli thá aijjé nóde. Añára tarár uzu sai accílam, yakkada opcon. Dui lombor opcon óilde añára Ruáingga zati kemor mazé zedún asé 16, 17 lak, 18 lak, beggín añára uggúa óiyorí Arkanor mazé honíkkar hotá nomani zaigói faijjum, yakkán opcon. Arkada óilde zodi ke héndilla nozar dóile añára Ruáingga zatir bútottun añárar hókolla hátiyar dóijje de Arkanor zobinor mazé asé de, taráddi mari añára modot gorí, taráddi maraiyóre dec loiyum. Héndilla tinnán opcon kiyá nohoó? Opcon hoó de héndilla yá. Tuáñra ín nobuzó? Tuáñra koumoré ki buzábolla saiyó de? Duniyaré ki buzábolla saiyó de? Hotá ín ekkáne luwa nozá. Ar lasor mazé hotá ki hoiyó de? Héndilla Mog bagi loi, héndilla Bormar hókumot loi, Cina loi, héndilla UNHCR or manúic loiyóre, héndilla Bangladec loi meli, uggúa boitók gorí gorí añára Ruáinggar repatriation gorí don. Tuáñra kiyamot aiyé, otóto buró giyógoi. Tuáñra kiyamot aiyé foijjonto Ruáingga zatire repatriation gorí nofaribá. Tuáñra fit diyóre hotá hoilé, namú diyóre, héndilla nekab bañdí hotá hoilé, tuáñra Ruáingga zatire wabesi gorí nofaribá. Tuáñrattún mukór forda, córomor forda laféla foribó. Hoillattún dhoror forda laféla foribó. Allaré baade honíkkoré nodhora foribó. Toi baade tuáñra decólla ham gorí faribá. Súnnaggún UCR hoóire nam di tuáñra organization kúllo. Aijjó ke tuáñra dhoror. Koum Ruáingga, koum hímmot logiyói. Ruáingga koum yar nodhora. Dekí de tuáñra dhoro de na. Tuáñra na koumoré dhor gola dodde. Tuáñra zoriya na koume decólla nododde. Koumoré jozba gola diyo. Tuáñra ekkada hotá hoilé házar maincé fúne, lak maincé fúne. Koumottú hazot lage de, hazot gole de héndilla hotá hoó na. Acá gorí de tuáñra eddúror mazé aññí tuáñrare UCR ore ki buzát lagí de buzí faijjó. Muúmikká thaimor mazé tuáñra héndilla boktobbo ókkol nodilé nodogói, diyó héen hoilé koumottú hazot lage de héndilla diba. Añára tó tuáñrare buz diya noformán. Tuáñra añárare buzó de héçe bútore manúic. Aziya añára tó tuáñrare buza forer kiyá? Tuáñrar hotá mazé fottí ekká hotá mazé golot. Tuáñra repatriation goríbolla soódde noó, óde óde Ruáinggare Arkan mazé gulam hísabe rakíbolla soódde héndilla tuáñrar hotá tuáñra buzí fari. Tuáñrattú barbar añárar freedom fighter Arkanor zobinor mazé asé de tarár nam dóite córom lage. Sóo sai tuáñra Ruáingga thíyaiya areggúa tonzim banó sai, tuáñra organization thíyaiya eggúa tonzim banó sai. Añára Ruáingga thíyattu de eggúa asé. Añára Ruáingga zedún pablik así, iínottú asé de híba Arakan Rohingya Salvation Army. Ó tuáñra zedún 70 sarigúa tuáñra organization asó de, hín beggún mili eggúa banó sai, banaiyóre dhañçi gorá di faribá, dile Arkanor mazé ham gorá bani faribá. Báiyain, bázi ól, zedún kemor mazé 10 20gúa organization asé, tuáñra asú hasú ledher fedher hín social mediar mazé ekzone ek hotá hotá hoilé ehón Ruáingga zuban óiye duniyar ze honó báca óile buzí fare. Iín nogoijjó. Sóiyi gán goijjúm de yían, añárar abas fúnile añárar ducmon ókkole dhoora de yíanoré duniyar muúntu tulí dóijjum. Acá gorír onorá eddúror mazé hotá yíanoré kiliyar óiye buzí faijjó. Tóile ehón aiyí, ehón hoiyúm de eggúa cók thóola fua loiyóre hotá hoiyúm. Aijja ekkán bídiyo social mediar mazé dekílam, cók thóola eggúa fuaye Mondu bútore híngare galali gorér. Galali gorédde kiyólla hoilé tarár cíkka tá ekkána gorí hom, etálla héndilla bafe galali goijjé dé. Galali héndilla gorí goré dé no. Aññí onoráre e cók thóola báiwar hotágan age fúnai felai. Bec no, 1 minit 1.5 minit bídiyo onorá yián ekkána gorí age gaillén. Háli gaille onorá murubbi ókkol bezar noóiyo, honó hóraf gorí fúnaidde no. Báiware kessú zuab diyum, hotá hoó de hondilla kessú cíka diyum, etálla fúnaidde, onorá ekkána gorí age fúniso. Assalamu alaikum warahmatullah. Hás gorí, wazadde Mongdu buzi dengiya, Mongdu adde buzi dong. Dukadi, dukadi ma suda hakkol. Tuáñra zin Bangladecor kemor modde asó, kem 9, kem 4, ingele kin asé riya? Kem bolla teri. Erar ma sudar fuain, ikká ókkol hottí na, tura Ruáingar for udde, Ruáingar nam di. Tura hon Ruáinga ire, tura ma suda ókkol. Bangladecor modde gura gura fuain ókkole kidnap gorí mari félaiye tura. 1 lak tiañ lla, 2 lak tiañ lla. Bangala tiañ, híndilla tiañ kabe táile era aiyó na. Maincór bala aró boi, bala asó boi, ma sudar boi. Tura Ruáingar nam di. Malaysiar modde kummun tháai no farer boi, Ruáinga kummun. Tura Mongdu buzi tiañ tin así, hono Ruáinga no, tura direct gas anikka ókkol bo. Tura ma sudar boi. Bura manúic ókkore bani raikké re, re. 4 lak bole tiañ mage, tar mare suddi bole mage, de na 4 lak tiañ na, Allar fua, Allar anikka. Erar ma sudar boi anikka ókkol gottí na, Mongdu buzi tiañ damic ókkol. Tura de Bangladece kemor modde duk gorí di, alaga duk gorí di na, tura kom, kum hóraf bo. Era sudani ba anikka ókkol gottí na, tura hon Ruáinga, Ruáinga, Ruáinga sino tura? Ki hoiye re tura re? Tura Ruáinga marodde ma sudar ókkol, tura Ruáinga sino? Ruáinga hotte inoriya, khas Ruáinga ya. Tura Ruáinga sino ni ma sudar boi ókkol gore, tura kemor modde laki godde alaga no. Aya, tura labili Facebook ko khuli na hai diya, ha, la, ha, la, sorom man na hoite ne, ne, tura re, ha, la, ne. Ei gura boi, tura ki hoiye re? Tura kasa kana na gura boi? Allah maaf do. Fúnibar zoto, aññí mazé mazé zuab no di de, beri baiththé hísabe onorá guna fúnai felai de, galali goillé gorók, onorá murubbi ókkol aib no goijjó, maf sai, onoráttin guccá bezar no óiyo. Añáttun kessú hotá zuab diya foredde, hás gorí añárar hotáre fottíkkan toónor maincé fúne hísabe. Añárar Ruáinga hín gotí añárar Arkanor mazé hotorwán toón asé de, fottíkkan toónor mazé asé, añárar Ruáinga zati ibá aijja Soktola, Mamraola, aijja Fattorkillar, yáto Mongu Butilin, Ratidong, ze honókkan toónor mazé aikka forok, añára de asé beggílin Ruáinga. Toi ite de asé hotá hoi, hotá tuillé de ekkán gom hotáttun, añárar Bangladecor muhajir kemor mazé kessú maincé crime, hóraf crime gorónor zoriya hotá yián uri aiccé diya. Tobu galali goijjé de Mondu Butiringa beggúnoré, dókasi refugee kemor mazé asé de beggúnoré. Toi añára anikka, añára Mondu Butiringa hodin anikka, añára Ruáinga no, Ruáinga hodin añára no do sini hénkor. Itarar cíkka tá ekkána hom. Añára Malaysiar mazé añárálla buli tará duk far, Ruáinga ókkol duk far hénkor. Añára duk faidde social mediar mazé añára sórasóri hoidde hínor zoriya. Sokto Mamra Fattorkillar ikkár maincór zoriya social mediar mazé añára hoidde Malaysiar mazé añára duk faidde. Kún gora goille tará gore, zena goille tará gore, uggúa biçi ainde, fañssúa biçi ainde tará lor, beggín tará gore de. Tóile zedún Malaysiar mazé buli ar oinno ekkán decór mazé tuáñra zeéne Soktola Mamraola asé, etarar hálot sai faribá. Hósarat zedún gore, beggún tará gore de, tará añárar Ruáinga hotá cúndor gorí no zane. Hotá abas fúinno to. Hétara e lebas ibá hotá cúndor gorí no zane, tará kola de Ruáinga. Toi kessú kessú maincé ala hétararé ulda galali gorér. Toi iín hodún añárar koumor bútore hodún fétana zomon, fétana toiyar on. Bái ain, aññí ezzon Ruáingga, tuñí ezzon Ruáingga. Bólke hoitó lagilé añára hoói faijjúm de tuáñra Ruáingga noó. Kiyá? Tuáñrar language loiyóre, tuáñrar abas zennán atteng neele galottún híyalla añárar gín addhíla noó. Ruáingga Arkánor mazé héndilla 70 lak asé hoódde, eçé bútore tuáñra noóle bec kom gorí soó. Añárar zuban ola ki beci, náki tuáñrar zuban ola beci? Tuáñra báfi soó de, Arkánor mazé zetará beci, zetará Arkanor decítta hétarar zuban hámaka tarár koum yá beci óibo. Añárar hotá hoiya ki beci náki tuáñrar hotá hoiya beci? Tuáñra hotá hoi nozano de, tuáñra Arkanor bácinda noó. Añára hoi faijjum de tuáñrare. Toi kiyólla añáttu hotá iín hoó foré goilé, kessú maincé galali gorér etaráre. Nogoijjó bái ain. Tará yó oinno decóttu ailé yó, oinno zagattú báci ailé yó, tará Arkanot tákite deri óiye. Tóile taráre yó añára Ruáingga bái buli añáráttu mani lowa foribó. Aziya noó, añárar Arkan azad ói gilé yó goilé yó. Ar tará añáráre galali goillé, añára tó taráre falla galali goillé, añárar tarálla honókka bec kom no táibo. Héndilla hotá kessúr mazé bosón asé uá. Zuora fuain hoóde híinottún honó dórmo nái, zuora fuain hoóde híinottún honó bafma sinno nái. Iín de asé zuora sang. Hotá hoódde híin. Tará Ruáingga zetará kualar, tará añára Ruáingga nosiní buli hoódde, hétara óilde zuora. Toi kiyá hítarar fúañti Mog táki óri, hítarar maar fúañti Mog táki tará óiye dé. Híin añára guarantee di hoóidde. Toi étarattún mukór mazé honó añçá sára hotá hoói nofaré, añára hétalla duk fai, Ruáingga noó dalla duk fai, eén goródde. Hottór biyadob, fua biyadob soó tuáñra. Tóile bái ain, hás gorí étara hoilé hoók, tará de Ruáingga noó de yían, añár Ruáingga zati, fura Ruáingga zatiye zane. Zeñdin añárar language, añárar hotá ibá nozané, hétara Ruáingga noó. Ruáingga kualar de. Hétara elaka ga cíker de. Híinor zonom Mog, Mog hotá hoó, Bormá hotá hoó, hétara añárar hotá noódde zane. Toi azi tará kiyólla amottú Ruáingga óibo? Asé, Cokka Mamrar mazé yó añárar language, añárar hotá endilla gorí hoóde asé, híin Ruáingga. Híin Ruáingga noó. Añárar hotá añárar dóilla gorí nozano de hítara Ruáingga noó. Hítara hoódde añára Ruáingga noó bóle. Tóile bái ain, e hotágan onorare nosiyot hísabe hoóidde, añár Mongdu, Butidinga, Ratidinga, ze honókkan toónor Ruáingga zati ókkol, onorá falda juab galali nogoijjó. Nobuzí gile nobuzó goi, te zendilla hoibó hoók goi. Tará zendilla hoibó hoók goi, añára yíanor mazé galali gorónnan cúbida nodekír, gom noó. Yar age yó ekkán añárar bútore héndilla mosola óil, aikkeppare ei Mongdu ola galali gorér, Butidinga galali gorér, Butidingare aikkeppe galali gorér, héndilla ekkán mosola añárar bútore abar yar age 2020 21or mazé óil, héndilla mamala bazi óil nogoijjó. Gom noó, añárar Arkan gura añárar, añára beggún ek zati, añára beggún ek dórmo goróiya, añára beggún Ruáingga. Eddúr be acá gorír onorá fura Ruáingga zatire aziya aññí kessú hotáre buzái faijjí. Aziyar video bi aññí eddúr túrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor video bire hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.